Si le diste clic a este video es porque quizás estás padeciendo de algo que se llama bruxismo y tus dientes pueden estar viéndose así. Hola chicos, bienvenidos a tu canal OrtoTube. Yo soy Anthony de Jesús y estoy muy agradecido por todo el apoyo que le han dado al canal. Ustedes son los encargados de que esta información se repita y llegue a más y más personas alrededor de todo el mundo. Poco a poco has notado que tus dientes se han ido desgastando, que están perdiendo su tamaño natural. Te preguntas lo que está pasando. A veces incluso te levantas con dolor en la mandíbula o en los músculos alrededor de tu cara. No sabes lo que está ocurriendo. Quizás estás padeciendo de algo que nosotros llamamos bruxismo o apretamiento dental. Y de esto es lo que vamos a hablar del día de hoy, de un padecimiento que parece estar de moda. Chicos, ¿y qué es lo que está ocurriendo? Y es que el bruxismo está completamente ligado a algo que llamamos el estrés. Una palabra muy conocida, ¿verdad que sí? Estrés. Y es que al vivir en grandes ciudades y al tener trabajos con tantas horas, se acumula muchísimo estrés sobre nosotros. Y de alguna forma, este estrés debe liberarse. Y una de esas formas es el bruxismo, el rechinar de los dientes, el apretar de los dientes. Pero el bruxismo tiene un grave problema y es que tus dientes van desgastándose con el tiempo. Y el día de hoy vamos a discutir cuál es la manera correcta para tratar este padecimiento. El bruxismo, bajo los conceptos de la ortodoncia craniomandibular, no es una enfermedad, sino que es una válvula de escape para todos los problemas que puede ocasionar el estrés. Fíjense que los animales liberan todo su estrés por medio de la agresión, así como los gorilas protegen su territorio y muestran sus grandes dientes. Nosotros no podemos hacer ese tipo de cosas, ¿verdad? En nuestra sociedad humana. Nosotros somos seres civilizados y por ende no podemos actuar de esa forma o de manera agresiva, gritando en medio de la calle o insultando a cualquier persona que se nos atraviese en el camino o se nos mete un mal conductor y le decimos una mala palabra. No, nosotros no podemos hacer eso, ¿verdad? Debemos actuar como personas civilizadas. Entonces, ¿de qué forma libera el ser humano el estrés? A través del apretamiento o rechinamiento dental. Y como les dije antes, el estrés es un arma de doble filo, porque si ciertamente liberamos ese estrés a través del apretamiento dental, al mismo tiempo generamos desgaste en todas las estructuras de nuestros dientes. Y de tal forma que si esto no es visto por un dentista, por un odontólogo, por un especialista, podemos incluso hasta perder piezas dentales, algo que es súper grave. Chicos, ¿y entonces de qué forma debe ser tratado el bruxismo? Como no podemos quitarle estos episodios al paciente, porque como les expliqué, es una vía de escape que el paciente utiliza para descargar su estrés, porque si le quitáramos el bruxismo, ciertamente dejara de rechinar los dientes, pero comenzara su cuerpo a padecer de cualquier otra enfermedad, una enfermedad del corazón, una enfermedad en los riñones, una enfermedad en el hígado. Entonces es necesario el bruxismo, pero debemos darle las condiciones a los dientes para que puedan bruxar sin desgastarse de manera destructiva. Y aquí es cuando interviene un tratamiento de ortodoncia. Y una ortodoncia vista de otra forma, una ortodoncia con los conceptos de la ortodoncia craniomandibular, que es el caso que voy a mostrarles ahora. Voy a mostrarles el caso de una señorita que traté de principio a fin, tratado con estos conceptos. Uno de los grandes problemas es que la mayoría de los pacientes que bruxa, donde vemos grandes desgastes, es que los dientes no tienen las inclinaciones correctas, que no nos permiten dar esas buenas guías que ahora les voy a explicar. Los dientes deben de poseer unas inclinaciones correctas. Estas inclinaciones nos permiten a nosotros unas guías, que son la guía incisiva, la guía canina, y estas guías le permiten a los dientes protegerse. Es una protección natural. Pero ¿qué ocurre cuando los dientes no tienen las inclinaciones correctas? Cuando estos dientes están demasiado verticales. Resulta que cuando estos dientes tienen estas malas inclinaciones y el paciente bruxa o mueve su mandíbula en la noche o en el día hacia un lado y hacia el otro, comienzan a desgastarse los dientes por no poseer estas guías ya mencionadas.
En este pequeño esquema quiero mostrarles cuáles son las inclinaciones correctas que deben de tener estos dientes. Los caninos deben de tener una inclinación que le permita a la mandíbula deslizarse hacia el lado derecho y hacia el lado izquierdo, protegiendo a toda la oclusión. Si este diente tan importante como es el canino no tiene la inclinación correcta, sino que está muy pegado hacia el canino inferior, cuando esta mandíbula se deslice hacia un lado y hacia el otro en los movimientos de bruxismo, van a comenzar a desgastarse no solamente los caninos, sino el resto de las piezas dentales. Por ello que en este tratamiento de ortodoncia, uno de nuestros objetivos principales será darle la inclinación correcta a los caninos y de esa manera estará protegido el sector anterior como el sector posterior. Y fíjense, esto es exactamente lo que hemos hecho con este caso clínico. Como pueden observar, la paciente poseía una mordida vis a vis, lo que acentuaba más su problema de desgaste dental. Presentaba grandes episodios de bruxismo, los cuales habían generado desgaste en todas sus piezas dentales. Comenzamos a trabajar su tratamiento de ortodoncia, alineamos, nivelamos las piezas y entramos a trabajar con la mecánica de Mew, que nos permite no solamente corregir la posición del plano oclusal de esta paciente, para de esta forma posicionar correctamente esa mandíbula que tenía una tendencia a irse hacia adelante porque era limítrofe con clase 3. Hemos corregido esa relación entre los dientes superiores e inferiores y le hemos dado las inclinaciones correctas para que ahora cuando esta paciente bruxe ya no se desgasten las piezas de la forma que lo venían haciendo. Una vez terminado el tratamiento de ortodoncia, procedemos a la reconstrucción de los dientes que se habían desgastado producto del bruxismo. Y pueden ver la evolución de los cambios del antes y el después. Cambios lindos, cambios funcionales también. La paciente está muy contenta, le ha devuelto el autoestima a esta paciente. Ahora puede sonreír, lucir una hermosa sonrisa. Y no solamente hermosa sonrisa, sino que funcionalmente más estable, una oclusión con mayor soporte, una oclusión que ahora tiene las guías correctas para que de esta forma estos episodios de bruxismo no desgasten, no destruyan los dientes como lo estaban haciendo anteriormente. Chicos, recuerden que pueden enviarme todos sus comentarios, preguntas y siempre estaré dispuesto a responderles. Esto ha sido todo por el día de hoy. Les pido que se suscriban, que compartan esta información porque recuerden, es información gratis que puede salvar a sus dientes. Hasta la próxima. ¡Chao!